Mae heddiw yn ddiwrnod da iawn i Gymru. Diolch i waith rhagorol ein timau brechu gwych, mae pawb yn y pedwar grŵp gyntaf wedi cael cynnig brechlyn. Ac mae'r nifoedd sydd wedi cytuno i cael y pigiaid yn anhygoel o uchel. Mewn rhai grwpiau, mae bron i 9 o bob 10 wedi cael eu dos gyntaf. Dwi eisiau ddweud diolch o galon i bawb sydd wedi gweithio mor galed i gyrraedd y nod gyntaf hwn mor gyflym. A diolch i chi, pob un ohonoch, am ddweud iawn i'r brechlyn. Tîm o 2 miliwn o bobl yw Cymru, ac mae ein llwyddiant gyda'r brechu'n dangos hynny. Nawr, rydym yn symud ymlaen i'r grwpiau nesaf. Pobl rhwng 50 a 69 oed a phawb dros 16 sydd gyda chyflwr iechyd arall. Hefyd, llawer o'n gyfalwyr di-dal ffantastig, ac o'r wythnos nesaf ymlaen, byddwn yn dechrau roi ail ddos y brechlyn i bobl. Ond fydd neb yn cael ei adael ar ôl. Cofiwch, nid yw un rhy hwyr i cael eich pigiaid. Diolch yn fawr i chi i gyd ar y diwrnod arbennig hwn i Gymru.